Бөйүктер буатка бер хатта унан да һирәгрәк дөньяга килә тиҙәр. Башҡорт батыры Салауат Юлаев менән бөйөк ғалимебеҙ Әхмәт Зәки Вәлиди туған араһында бер буаттан артығыраҡ ара ята. Ләкин уларҙы рух, ҡан, милләт туғанлығы бәйләй. Яңы Башҡортостан хөкүмәте башлығы, йәмәғәт эшмәкәре, исеме донъяла билдәле ғалим, полиглот, телдәр белгесе, тарихсы, шәрҡиәтсе, уҡытыусы. Бөтә был һүҙҙәр бер шәхес тураһында әйтелгән. Уның эҙләнеүҙәргә, еңелеүҙәргә, мажараларға тулы тормошы менән танышҡанда, бер кешенең яҙмышы быларҙың бөтәһен дә үҙ эсенә нисек һыйҙыра алды икән, тигән уй үтә. Төрки донъяһы уны бөйөк ғалим булараҡ белә. Башҡортостан халҡына Зәки Вәлиди милли азатлыҡ өсөн йәнен, тәнен бирергә әҙер көрәшсе булараҡ та яҡын. Кем һуң ул тәү сиратта? Моғайын, ғалимдыр. 1911 йылда Зәки Вәлидиҙең «Төрек вә татар тарихы» исемле тәүге китабы донъя күрә. Был әҫәр өҫтөндә эшен тамамлағанда уға 20 йәш була. Китап баҫылып сыҡҡас, татар яҙыусыһы Ғәлимйән Ибраһимов уны 1911 йылда мәҙәниәтебеҙҙә иң мөһим бер әҫәр тип яҙып сыға. Ул Рәсәйҙә билдәле ғалимдар Катанов һәм Бартольд, Төркиәлә Юсуф Аҡсура, Венгрияла Вамбери тарафынан юғары баһалана. Ояһында ни күрһә, осҡанында шул булыр. Әхмәт Зәки хәҙерге Ишембай районы Көҙән ауылында мөғәллим һәм мулла ғаиләһендә туа. Башланғыс белемде ғәрәп, фарсы телдәрен белгән атаһының мәҙрәсәһендә ала. Әсәһе Өммөл Хаяттан фарсы теленә өйрәнә. Урта белемгә Үтәк ауылындағы дини мосолман мәҙрәсәһендә эйә була. Белем истәгән егет 18 йәшендә атаһына хат яҙып ҡалдырып ауылдан сығып китә. Һуңынан ошо осор хаҡында ул хәтирәләрҙә «Минең бик оҙайлы, мажаралы тормошом ошонан башланды» тип яҙасаҡ. Әхмәт Зәки белемен камиллаштырыуҙы Ҡазандағы юғары дини мәҙрәсә Ҡасимиәлә дауам итә. Һуңынан уны төрөк тарихы, төрөк һәм ғәрәп әҙәбиәттәре тарихы буйынса мөғәллим итеп тәғәйенләйҙәр. Бөтә ғүмеренең мәғәнәһенә әйләнәсәк, төрки халыҡтарының тарихы менән етди рәүештә ҡыҙыҡһыныу, уға оло һөйөү ошонда бөрөләнә. Һуңынан ул шаулап япраҡ ярыусы мөһәббәт ағасҡа әүереләсәк. Ҡазан университеты эргәһендәге археология, тарих һәм этнография йәмғиәте, Төркөстандың Ферғәнә өлкәһе, Бухара ханлығы. Был йылдарда Зәки Вәлиди Волга буйы менән Урта Азия, төрки һәм мосолман халыҡтарының тарихы, этнографияһы һәм мәҙәниәте хаҡында байтаҡ әҫәрҙәр нәшер итә. 1915 йылда Өфөләге Ғосмания мәҙрәсәһенә тарих мөғәллиме итеп тәғәйенләнә. Бер йыл үткәс, Өфө губернаһы мосолмандары уны Рәсәй думаһына үҙҙәренең вәкиле итеп һайлай һәм ул Петербургка китә. 1917 йылда Рәсәйҙә инҡилаб башлана һәм Әхмәт Зәки Вәлиди ойоштороусыларҙың береһе сифатында мосолмандарҙың төрлө ҡоролтайҙарында ҡатнаша. Әхмәт Зәки Вәлиди 1917 йылдан алып башҡорт милли азатлыҡ хәрәкәтен етәкләй. Ул тәүге 3 башҡорт ҡоролтайының идеологияһын билдәләй. Зәки Вәлидов буатҡа бер генә ярала торған аҫыл таштарҙың береһе. Татар инҡилабсыһы Мирсәйет Солтанғәлиев. Үткер күҙле, етеҙ хәрәкәтле Тәүәккәл Әхмәт Зәки Вәлиди Башҡортостан хөкүмәтен һәм милли ғәскәр ойоштороу менән етәкселек итә. Ул китаптарҙан, һирәк баҫмаларҙан тарихты өйрәнгәндә төрлө булаларға, халыҡ хәрәкәтенә бәйле мәғлүмәттәргә айырыуса иғтибар бирә башлай. Үҙенең яҡын күргән ғалимдарына «Был сәйәси вазифам ваҡытлы эш» тип яҙһа ла, сәйәсәткә инеп китеүе сәбәпле оҙаҡ йылдарға фән эшенән айырыла. Ул да быуаттар дауамында тыуған ерен яҡлап 70-тән ашыу көрәшкә күтәрелгән милләттәштәре юлын һайлай. Азатлыҡ, халҡының үҙаллылығы, дәүләтселеге өсөн көрәш бала сағынан уҡ башҡорт яуҙары, уның батырҙары хаҡында тарихтар, легендалар аша зиһене һәм күңеленә һалынған була. Уның ғалимлығын икенсе планға ҡалдырып, милли азатлыҡ көрәшенең уртаһында ҡайнауын, башҡорт халҡының үҙаллылығы өсөн йәнен бирергә әҙер булыуын, туған милләтенә булған сикһеҙ һөйөү менән генә аңлатырға булалыр.
Без бөек сәясмәннәр турында язганда, уларны хистәрдән үстен торган кешеләр дип һүрәтләргә күнеккәнбез. Янәһе лә бу көчлелек билдәһе. Янең уртага ярылганда күз яшьләреңне тыймау, үз тойгыларыңдан оялмау, кешенең көчсезлеген түгел, күңел байлыгын күрһәтәләр тим. Әхмәт Зәки Валидов 1919 елда Хажи Мөхәммәд имам кызы Нәфисәгә өйләнә. Кызның әсәһе Троицкидагы мәшһүр Зәйнулла Ишан кызы. Зәкиде мөгаллим, укымышлы кыз менән атаһы таныштыра. Адак Валиди, мин кызны яшьтән күреп яраттым, куат алыштым, дип язасак. Ул Нәфисәгә булган тәрән тойгыларын бер вакытта ла яшермәй. Һеҙҙең тарафтан иҫкән йомшаҡ диңгеҙ еле, хуш гөл еҫен һиҙелер-һиҙелмәҫ килтереп еткергән мәлгә тиклем, минең ғүмерем был кеүек зарығып йырлауҙан ғибәрәт ине. Зәки Вәлидиҙең Нәфисә ханыма яҙған хатынан. Йылдар үткәс, Әхмәт Зәки Вәлиди мине йәшәткән тойғы, һөйөү тойғыһы дип язасак. Үҙен бөйөк милләтенең бер вәкиле итеп һанаған Әхмәт Зәки Вәлиди халҡының йәшәү көсөнә үҙенә ышанған кеүек инана. Был турала ул башҡорт халҡына хушлашыу хатында ла яҙып ҡалдыра. Беҙҙең милләтебеҙ аҡтамыр киҫәге кеүек, тупраҡ араһында бәләкәй генә киҫәге ҡалһа ла, яңынан терелеп, бөтөн баҡсаға таралыр, ти. Ошо юлдарҙы яҙған кешегә бер нисә йылдан халыҡ дошманы тигән мөһөр тағыласаҡ. Уның яҡындары, бөтә тыуған-тыумасаһы илдән ҡыуыласаҡ. Мин теге яки был сәйәси хәрәкәт фәнгә таянып, һәм үҙеңдең эске рухи мөмкинлектәреңә ярашлы рәүештә башҡарылырға тейеш тигән фекерҙә инем, тип яҙа ул. Тыуған халҡының азатлығы өсөн көрәшкән Зәки Вәлидов тәү сиратта ғалим булып ҡала. Уның илдә барған төрлө үҙгәрештәргә ҡарашының төплөлөгө, нигеҙлеге лә нәҡ ошо хаҡта һөйләй. Хәҙерге көндә совет шарттары менән ризалашырға мәжбүрбеҙ. Идараларға, кооперативтарға, мәмләкәттең экономик һәм мәҙәни учрежденияларына инегеҙ. Өлкәбеҙҙең идараһы ғәмәлдә үҙ ҡулыбыҙҙа ҡалһын. Иң ҙур етешһеҙлегебеҙ наҙанлыҡ. Унан ҡотолорға тырышайыҡ. Хәтирәләр 284 бит. 1923 йылда Зәки Вәлидов башҡорт халҡына хушлашыу хатында күрәҙәлек итә тимәгеҙ, тип яҙа. Был бөйөк кешенең тормош юлы, ғилми мираҫы менән танышҡанда, ул моғайын күрәҙәсе булғандыр, тигән фекер күңелдән китмәй. Уның алдан күрә белеү һәләте алдында баш эймәү, һоҡланмау мөмкин түгел. 1917 йылдың 7 майында Мәскәүҙә бөтә Рәсәй мосолмандарының беренсе ҡоролтайы асыла. Бер нисә көнгә һуҙылған был оло йыйында татар делегаттары алға һөргән унитар нигеҙҙәге милли-мәҙәни мөхтәриәт идеяһы кире ҡағылып, төрки халыҡтарының ерле мөхтәриәт федерализмы программаһы еңеп сыға. Рәсәйҙең федератив төҙөлөшө өсөн көрәшкән Әхмәт Зәки Вәлидиҙең төп маҡсаты был хәрәкәтте йәйелдереп ебәреү. Федералистар менән унитаристар араһындағы көрәш көсәйгәндән-көсәйә бара. Беренсе бөтә Россия мусулмандары съезы әйтергә кәрәк, беҙҙең башҡорт милли хәрәкәтенең башланыуына ла сәбәп һәм нигеҙ һалған юғары ҡоролтай булды тип әйтергә мөмкин. Беренсе бөтә Россия мусулмандар съезы күпселек тауыш белән халыҡтарҙың үҙ билдәләнеш өсөн, ерле автономия өсөн тауыш бирә. Ғөмүмән был съездың ҡарары буйынса Россия артабан федератив дәүләт булырға тейеш була. Бына шул беренсе тапҡыр шунда федерация проблема күтәрелә. Һәм ошо федерация эсендә төрки халыҡтары үҙ автономиялы дәүләтселектәрен булдырырға тейеш була. 1910 йылдың 15 ноябрендә Ырымбур ҡалаһында Башҡорт милли или үҙәк шураһы Башҡорт автономиялы республикаһын иғлан итә. Был бик әйтергә кәрәк тарихи әһәмиәтле ваҡиға. Ғөмүмән мына беҙҙең ошо дәүләтселек автономиябыҙ, ошо 15 ноябрҙә 1917 йылдағы ошо иғлан ителгән, ошо фарман менән турынан-тур бәйле. Был фармандың авторы, уны тормошҡа ашыусыларҙың етәксе һис шикһеҙ Әхмәт Зәки Вәлиди була. Быны ла һыҙыҡ өҫтөнә алырға кәрәк.
Ошо Башкорт автономиялы республика игълан ителгәс, шул 17 елда декабрь башында, 20 декабрьдән алып ул 20 декабрьгә тиклем Ырымбур калаһында 3нче бөтә башкорт оештыру курултайы үтә. Бұл құрылтай ошо автономия игълан итү белән атлай. Һәм беренче башкорт хөкүмәтен төзей. Буга игътибар итәргә кирәк. Беренче башкорт парламентын төзей. 1919 елдың 20 мартында килешү төзелә. Ул килешү ошо башкорт хөкүмәте һәм үҙәк совет власы менән төзелгән ошо башкорт автономияһы турындагы килешү дип атала. Русаул соглашение Центральной советской власти с башкирским правительством о советской автономной Башкирии дип атала. Шулай итеп был нимә турында һөйләй? Был шул турында һөйләй. Башкорт автономиялы республикаһы өстән большевикларның декреты тарафынан төзелмәне. Ул Ленин безгә тәриккә алып килтереп бирмәне. Ашы милли көрәш барышында шул килешү һөҗүмтәндә төзелде. Тагыла шуга игътибар итәргә кирәк. Бу без элек тарихчылар буны ничектер инкар итеп килдек. Бит ошо килешү төзелгән тиклем Башкорт автономия республика һәм уның хөкүмәте яшәп килгән. Шуның өчен асылында безнең, әгәр дә без үзебезнең дәүләтчелеге турында һүз алып барабыз икән, ул 1912 елның 15 ноябренә кайтып кала. Әлбәттә, бөтә бу хәрәкәтнең башында безнең бөек устасыбыз Әхмәт Зәки Вәлиев тора. Большевиктар партияһы Түркістан, Қазақстан, Кавказ, Кырым, Украина, Сибир һәм Казак халыктары автономияһын кыйратып, шуның менән бергә һез игълан иткән автономияны ла бетерде. Рәсәйнең яберләнгән милләттәре, мусулмандар автономияны үзегез теләгәнчә алыгыз, бергә берләшеп, ярлы ябаганы яклайык дигән мавыктыргыс һәм ялган мөрәҗәгатьләр һәм алдык декреттар менән сыгыш яһап, улар шул идилгән милләттәрне ничек кенә мыскылламаны һәм түбән итмәде. Башкорт хөкүмәтенең халыкка мөрәҗәгате 1918 ел 1 июнь. Вы возьмите ту долю власти, которую сами можете проглотить. И мы согласимся с этой волей, с этим решением. Мы не будем ни в коем случае препятствовать. Если вы решите, недра, богатство, земля, Башкирия — это собственность народов Башкирии, значит, так оно и будет, и Верховный Совет России ни в коем случае не будет этому препятствовать. Әхмәт Зәки Вәлидиҙең «Күрәҙәле китә тимәгеҙ» тигән һүҙҙәре тағы ла хәтергә килә. Иманыбыҙ һәм азатлыҡҡа булған мөхәббәтебеҙ һәр ваҡыт ҡотолоу юлына сығарыр һәм алға өндәренә инанған Вәлидовтың хыялдары тормошҡа аша. 72 йыл үткәс, 1990 йылдың 11 октябрендә БАССР-ҙың Юғары Советы суверенитет тураһында декларация ҡабул итә. Һәр халыҡ үҙенең дәүләтенә, дәүләтселегенә ынтыла, был тәбиғи. Ләкин бездә Рәсәйҙең бурысы, Рәсәйҙең иң изге бурыстарының береһе бөтә донъяға бер хакикатты исбат итеү. Рәсәй дәүләтселегенең көслө һәм берҙәм булыуы башҡорт, татар, сыуаш, бурят дәүләтселегенең көслө булыуына ҡаршы килмәй, нығыта ғына. 1917-19 йылдарҙа беҙҙең етәкселәребеҙ көрәшкән автономия ул Совет автономияһы түгел. Улар ул ваҡытта автономия һүҙен Европала нисек аңлаһалар, шулай аңлайҙар. Яғни ул дәүләт эсендә киң үҙаллылыҡ яулап алыу һәм үҙәк был автономиялы дәүләттең эске эштәренә артыҡ ҡыҫылып бармай. Мәсәлән, Вәлиди заманындағы соглашение килешеү буйынса Башҡортостандың үҙ ғәскәре, сит ил эштәр министрлығы булырға тейеш.
Әлбиттә, был гаскәр баш командующийга буйһына, ләкин ул айрым гаскәр. Әлбиттә, Башкортстандың ул вакыттагы сит ил министры башка сит илдәр белән эш иткәндә Рәсәйнең мәнфәгатенә каршы сыкмай. Рәсәйнең мәнфәгатенә ярашлы рәвештә хәрәкәт итә. Ләкин был эштәр алып барыла. Рәсәй эчендә суверенитет игълан иткән Татарстан, Башкортстан, Суваш республикаһы, улар гамәлдә Казакстан яки Грузия кебек суверенитетка тырышмайдар. Улар ана шул гамәлдә шул автономиягә тырышалар. Бuna шуңа күрә безнең дөнья тарих, сәяси вакыйгалар, икътисади вакыйгалар буталган вакытта безнең башыбызда төшенсәләр дә бутала. Мин әлбиттә был тәңгәлдә үз фикеремне һөйләйм. Бүген Татарстан һәм Башкортстан талап иткән суверенитет гамәлдә иһә Европа аңлайышындагы автономиягә тырышу. Безгә гаскәр кәрәкмәй. Безгә сит илдәргә сыгып, Рәсәйдән сәясәтеннән тыш нидер сәясәт үткәрү кәрәкмәй. Икътисади юньдән әлбиттә был безгә кәрәк, ләкин сәяси юньдән кәрәкмәй. Безгә ни кәрәк? Безгә үзебезнең дәүләтләребез, Татарстан булһынмы, Башкортстан булһынмы, Бурятия булһынмы, был дәүләт исендәге дәүләт, автономиялы, тулы мәгънәһендәге автономиялы дәүләт, безнең телебезнең, мәдәниятебезнең, рухыбызның, әхләгебезнең традицияларыбызды һаклап калуга юнәлтелгән инструмент. Вәлидидің язгандары оның башында булган кыйммәтле мәгълүматларның 1/1000 өлешендә тәшкил итмәйдер дип уйлайм. Чөнки ул белгәндәрне, ул уйлагандарды тере кеше язып та бетерә алмай. Һәм ул мөмкин дә түгел. Вәлиди күп кешеләрнең булуы милләт өчен бик зур бәхет. Ташкентта үткән 2нче конгресста Зәки Вәлиди Төркстан парламентында русча һөйләшү хата. Төрки һәм рус телләренең хукугы бер булырга тиеш һәм шулай булыр да, дип сыгыш яһай. 82 ел үткәс, Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаттары Башкортстан Республикаһы халыклары телдәре тураһындагы закон кабул итә. 1999 елның 15 февралендә уга республика президенты Муртаза Рәхимов кул куя. Башкортстан Республикаһы территорияһында башкорт һәм рус телдәре дәүләт телдәре булып тора. Әхмәт Зәки Вәлидов 1917 елдан алып 19 елга тиклем Башкорт милли хөкүмәтенең рәисе һәм хәрби министр вазифаларын башкара. Советтарга каршы көрәш 3 ел дәвам итә. Колчактың ак гаскәре еңелгәндән һуң советтар менән сулух төзелә һәм автономияны һаклау шарты менән Башкорт хөкүмәте 15 ай дәвамында большевиктар менән хезмәттәшлек итә. Кызылдар ягына күскәс актар Әхмәт Зәкине хатлык ян дип халыктың башын бутарга тырыша. Халкы менән ике ут араһында калган Вәлидидің тугры дусы, бөек шагыйрыбыз бына нәмә дип яза. Уйыңа ала алма, башкорт булһаң, Әхмәт Зәки безне хатыр дип, Коръән үбеп Зәки анттар иткән. Уйлай күрмә, антын тапар дип. Ошо усурда Зәки Вәлидов большевиктарның Ленин, Сталин, Троцкий кебек җитәкчеләре менән якындан таныша. Ләкин күп тә үтмәй, улар башкорт хөкүмәте өстенән тулы хакимлыкка өлгәшү өчен астыртын мәкер кыра башлай. 1920 елда Сталин Вәлидовты Мәскәүгә сакырып ала һәм туган республикаһыннан, туган халкынан айыру нияте менән Үзәк мусулман комитетында эшләргә тәкъдим итә. Үзәк Совет хөкүмәтенең автономиялы Совет Башкорт Республикаһының дәүләт корылышы исемендәге карары менән автономияның хукуктары сикләнә. Протест йөзеннән һәм үзен курбан итү куркынысыннан Зәки Вәлидов ахыр сиктә яшерен рәвештә Бухарага китә
һәм Төркстан тауҙарында большевиктарға ҡаршы ҡораулы көрәш башлай. 1923 елда еңелгәндән һуң ғәскәрҙең бер өлөшө һәм көрәштәштәренең бер төркөмө менән Иранға сыға. Дөньялыҡтың бөтә ауырлыҡтарын тормош иптәше менән бергә күтәргән Нәфисә апай ауырлы булыу сәбәпле мәмләкәттә тороп ҡала. Ошо айырылышыуҙан һуң уларға осрашырға насип булмай. Яратҡан ҡатыны бүләк иткән янсыҡты Вәлиди тормошоноң һуңғы һулышына тиклем үҙе янында йөрөтәсәк. Иран, Афганистан, Һиндустан, Төркия, Франция, Германия, Венгрия. Әхмәт Зәки Вәлидиға дөньяның ҡайһы гына тарафтарында булырға тура килмәй. Ләкин ниндәй генә ил менән танышһа ла, иң ҡыҙыҡһындырған өлкә тарих булып ҡала. Уның өсөн тормоштағы һәр нәмә ошо фәнгә барып тоташа. Ғөмүмән, эпос һәм риүәйәттәрҙән тарихи дөрөҫлөктө таба белгән ғалимды ғына бөйөк тарихсы тип атап була диләр. Ғүмеренең 60 йылдан ашыу ваҡытын был фәнгә арнаған милләттәшебеҙ нәҡ ошо сифаттарға ия була. Төркөстанда азатлыҡ өсөн көрәште етәкләгәндә лә ул иҫке ҡалаларҙың ҡалдыҡтарын, төрбәләрҙе барып күрә. Янымда бер кем дә юҡ. Уҡый алған таш яҙыуҙарҙы күсереп алдым. Һыбай килеш ҡала тирәһендәге боронғо тарихи ерҙәрҙә һәм баҡсалар араһында күп гиҙҙем, тип яҙа. Вәлиди Ирандың үҙәк хазинаһы булған Равза китапханаһында бер нисә боронғо ҡулъяҙма таба һәм тикшерә. Уларҙың береһе мәшһүр ғәрәп географы Ибн Фатландың юл яҙмалары була. Һуңынан Вәлиди был әҫәрҙәрҙе өйрәнеп, Вена университетында докторлыҡ диссертацияһы итеп әҙерләй. Әгәр ҙә һеҙ ғүмерегеҙҙә башҡа бер әҫәрҙә яҙмайынса, мәхшәттән ебәргән рапорттарығыҙҙы ғына мираҫ итеп ҡалдырһағыҙ да, улар мәмләкәтебеҙҙә исемегеҙҙе мәңгеләштереү өсөн нигеҙ була алыр ине. Төркиәнең дәүләт эшмәкәре Әхмәт Хикмәт. Әхмәт Зәки Вәлиди 2 йыл ярым буйы сит ер илдәр аша Азиянан көнбайыш Европаға сәйәхәт итә. Урау һәм оҙон юлдар үтеп, 1925 йылда Төркиәгә килеп төпләнә. Ил хөкүмәте саҡырыуы буйынса Анкарала Мәғариф министрлығында кәңәшселәр комиссияһында эшләй башлай. Төркиә Йөмһүриәте гражданлығын алғас, бар булмышы менән эшкә сума. Ул Төркиәлә Фәндәр академияһы булдырыу тураһында программа һәм устав проекттары әҙерләп, хөкүмәт ҡарамағына тапшыра. Төрк тарих институты, тел институты өсөн проекттар тәҡдим итә. Вәлиди бында ла 2 тармаҡта эшләүен дауам итәсәк, фән өлкәһендә һәм азатлыҡ өсөн көрәшкә бәйле ижтимағи, сәйәси йүнәлештә.
Түркістанда үз аллыгы өчен көрәш җитәкчеләренең береһе булган Әхмәт Зәки Вәлидовка ошо тарихты язу бурысы йөкмәтелә. Бүгенге Түркістан һәм уның якын тарихи китабы Гайса Хөсәйнов фикеренчә, Әхмәт Зәки Вәлиди тугандың төп фәнни эшмәкәрлеге юнәлешенең һәм иҗтимагый сәяси эшмәкәрлегенең үзенчә бер гыйльми йомгак һөҗүмтәһе ул. Сәясәт менән бәйле тормышында искиткес биеклектәргә өлгәшкән Зәки Вәлиди бик һирәк осрай торган һәләтле кеше. Профессор Пауль Гале. Айрылышыу сире менән кайгылымын. Йөзеңде күрү менән дарман таба алырмын, дип яза Вәлиди үзенең Нәфисә апайга юллаган хаттарының береһендә. Ул һөекле катынын үзе янына күчерү өчен кемгә генә мөрәҗәгать итмәй. Ленинга, СССРның Берлиндагы тулы хукуклы вәкиленә, Сталинга, Фрунзега, ләкин бер генә хатын ала, җавап көтеп ала алмай. Нәфисә апайды үз янына алдыра алмагас, ардаклы ватандашыбыз 1940 елда 50 яшь тулгас кына үзеннән 20 яшькә кисерәк Нугай кызына әйләнәсәк. Зәки Вәлиди үз язмышын ике осырга бүлә. Төркиягә тиклемге һәм Төркияләге гомер юлына. Төркияләге гомер юлы Истанбул университеты менән бергә үрелгән. Ошо калала Зәки Вәлидидің фәнни һәм педагог эшмәкәрлегенең яңы емешле осыры билдәләнә. Әхмәт Зәки Вәлиди 1927 елда Истанбул университетының гомуми төрек тарихы профессоры итеп тәгаенләнә. Был елдарда ул тарих, этнография, фольклор, тел һәм әдәбият гыйлеме, шәрқият буенча әсәрләр иҗат итә. Шул ук вакытта Башкортостанда һәм Түркистанда үзе башлап җибәргән көрәште хәзер фән һәм матбугат аша дәвам итә. Вәлиди Истанбул китапханаларының һирәк осрай торган һәм кул язма китаплар бүлегендә шөгыльләнүгә күп вакытын бүлә. Озакламай Истанбул китапханаларындагы кыйммәтле әсәрләр дигән кул язма өстендә эшен тамамлай. Әсәргә безнең илдә генә түгел, Европада ла тиң хезмәтте табуы кыен. Ул тизрәк дөнья күрһен. Бұл әсәрде басып сығару Төркиялә генә түгел, бөтә дөнья төркият гыйлемендә тәрәнтен өйрәнүҙең мөһим бер ваҡиғаһы буласаҡ. Профессор Фуат Көпрөлзада. Зәки бей Төркия президенты Ататүрек менән таныша. Байтак йылдар уның тарих һәм сәясәт мәсьәләләрендә якын кәңәшсеһе булып иҫәпләнә. Ләкин тормошта бер нәмәлә мәңгелек түгел. Ататүрек Анатолияның боронғо төрек йөре идеяһын алға һөрә. Бурун гректарға тиклем бында хеттар яшәгән, хеттар төректәрҙең боронғо ата-бабалары булырға тейеш. Тарихсыларға шуны раҫлау бурысы ҡуйыла. Күпселек төрек ғалимдары Төркия президентының ҡарашын яҡлап, тарихи дөрөҫлөккә ҡаршы китә. Тормоштағы һәр бер нәмәгә үҙ ҡарашы булған Зәки Вәлиди был фекерҙе тарихи мәғлүмәттәр менән раҫланмауын, асыҡ һәм тура әйтеүе менән күптәрҙең, шул иҫәптән Ататүректең ризаһыҙлығына дусар була. Ләкин ғалимға тарихи дөрөҫлөк йән тыныслығынан ҡиммәтерәк. Тәбиғәт ҡанундарына ҡаршы китеп, йәй уртаһында ҡар яуһа ла, кешеләр уның бер нисә минуттан иреп бөтәсәген белә. Тормош закондары ла шулай. Дөрөҫлөктө күпме генә йәшермә, ул ҡасанда булһа бары өҫкә сығасаҡ. 1932 елда Анкарала тарих йәмғиәтендә конгресс асыла. Нәҡ ошо сарала Зәки Вәлиди туған тарихи дөрөҫлөктө яҡлап Төркия президенты Мостафа Кемаль Паша Ататүректең доктринаһына ҡаршы сыға. Зәки ағайҙың бөтә тормошо көрәштән ғибәрәт. Батыр көрәштән туймай тиҙәр шул.
Төркиялә күпме генә яшәһә лә, Валиди тугандың теле саф Төркия төрексәһе булмай. Төректәр уның телен Валиди ләһҗәсе, ягъни Валиди һөйләшү дип атай. Көне-төне төрле быуаттарда язылган, төрле төрки телдәрдәге кулъязма китаптар белән шөгыльләнгәнлектән, уның телендә борынгы уйгыр, кыпсак һәм башка телләрнең элементтары менән бергә хәзерге үзбәк, казак, башкорт, татар, төрек телләренең һүзләре осрай. Ләкин ул һөйләшкән телнең нигезе ата-әсәһеннән ишеткән, көҙәндә үҙләштерелгән юрматы ырыуы теле. Бәлки янсыктан кала, тыуган иле менән бәйләүсе бердән-бер күпер булганга, телгә аерыуса хаксыз карагандыр. Газиз ереннән килгәннәр менән башкорт, үзбәк, казак, татар булуына карап, ул кешегә якын аңлаешлы дәһләр булган. Нәзмия ханым, ул Башкортстандан яисә Төркстан килгән иң ябай кешене лә Төркияләге иң биләле шәхескә караганда менән каршылай торгайны. Бер кем алдында күрһәт, ул хистәр кешеһе ине, дип хәтерләй. Без укытучыбызды берничек тә туган илен һагыну хисеннән арындыра алманык. Профессор Әнвәр Кунукчу. Әмир Юлдашбаев әйткәнсә, хезмәттәре менән бөтә дөнья шәркиятчеләренең игътибарын тарткан, бик мөһим борынгы кулъязмалар тапкан 42 яшьтәге абруйлы галимга Төркияне ташлап Европа илләренә китеп, студент булып, университет скамьяһына үзенә ултырып алырга ла, докторлык диссертация язырга ла туры киләсәк. 1935 елда Валидига Бонн университетында профессор исеме бирелә. Нәкъ ошо осорда ул немец, инглиз, француз зыялылары арасында бөек галим буларак танылып ала. Ben Zeki Veldi Bey'in şahsen tanımadan önce de tanıdım. Çünkü pek çok yerde, pek çok, özellikle Türk tarihiyle bir Türk kültürünün Зәки Валидидің үҙе менән танышҡанға тиклем, мин уның китаптарын уҡығас, ғалимлығы тураһында фекер йөрөтә инем. Уның ни әйтергә теләгәнен юлдар араһынан таба белеү, тойомлап, етди рәүештә уҡыу мөһим. Был әҫәрҙәр ябай итеп яҙылмаған. Улар тәрәнмәгән әле. Söylenenden ötede bir şey söylemek demektir. İkincisi Zeki Veldi Bey'den Зәки Валидидің немец, фарсы, урыс телдәрен белеүе уның ғалимлығына баһа өҫтәне. Ҙур әҫәрҙәрен яҙғанда, ул бик күп сығанаҡтарға, иң мөһиме, телдәр белгәс, тәү сығанаҡтарға таяна ине. Бәләкәй генә буйлы булыуына ҡарамаҫтан, ул ҙур аҡыл эйәһе ине. Зәки Валиди Төркияләге тарих ғилеменең иң абруйлы вәкиле. Ул ҡатнашҡан фәнни йыйылыштарҙа яңылыш фекергә урын юҡ ине. Һәр ваҡыт кешегә тура ҡарап, дөрөҫлөктә әйтте. Ғөмүмән, тура һүҙле булды. Зәки Валиди һәр мәсьәләне уйлап, тәрәндән алып, киң яҫылыҡта эшләгән ғалим ине. Урта Азия тарихы, Төрки тарихына инеш кеүек әҫәрҙәре ижад ителеүгә 45-50 йыл үтеүгә ҡарамаҫтан, Төрки донъяһында уларға тиң хеҙмәт яҙылмаған. Европала көнсығыштан килгән, ысын мәғәнәһендә Европа кимәлендәге белемгә ия 3 ғалим бар. Уларҙың икәүһе Бонда, Зәки Валиди һәм Атия. Өсөнсөһө Казвини, Парижда. Профессор Дениссон Росс. Зәки Валиди туган Төркиягә ил хөкүмәте саҡырыуы буйынса 1939 йылда гына ҡайта. Был ваҡытта уға 49 йәш була. Әйтеүҙәре генә анһат, илдән илгә күсеп йөрөгән бөйөк ғалимдың төпләнеп йәшәр үҙ йорто ла, ғаиләһе лә юҡ. Ödenemin, üyüm yok. Baş şaptarday yerim yok. Kayda varsan bıktıldı. Tüylügen kilse tüymesin diye. Yaprakka inip yok buldum. Bıktıldı. Alasın kıyığı görmesin diye. Nükter kiler görmesin diye. Kayıykenim bilmesin diye. Ötker tırnak bilmese de bıktıldı. O
Bu yaktalar tuttulduk, bu yaktalar tuttulduk. Kufta sıksam tuttulduk, yerde yatsam tuttulduk. Başımda yine şu tuttulduk. Bir вакыт Зәки бей университетка Төркия менән Румыния арасындагы мөнәсәбәтләргә арналган докторлык диссертация язырга килгән Ныгай кызына көнбаеш үзбәктәре тарихын өйрәнергә тәкъдим итә. Нәзмия ханым ризалаша. Мин тәкъдим иткән теманы һайланың. Ә мин һине катын итеп аласакмын дип уйлаган ошо вакытта Зәки бейем дип бүлешә үзенең хатирәләре менән Вәлидидің тугры тормыш иптәше, иң якын ярдәмчысы Нәзмия ханым. Тугандарның ике балаһы ла фән юлын һайлаган. Исәнбикә ханым Истанбул университеты әдәбият факультетының тарих бүлеген тамамлай. Докторлык диссертацияһын Американың Гарвард университетында яза. Фән докторы профессор Исәнбикә апайдың кызы Сара Америкала университет тамамлагандан һуң Кытайда Кытай медицинаһын өйрәнә. Исәнбикә тугандың быел тарихчылар арасында беренче булып, социаль фәннәр буенча Төркиянең дәүләт премиясына лаек булуы, уның галимлыгының кимәле турында һөйләй. Мен 4 ay kişkene bala bolgan vakitte atayım enimge aytkan İsenbike tarihçi bulur dip 4 ayda nişin bir ayda bolmaganda 4 ayda bolgan bilmeyim ben ama o 4 aylıkken şunu men işitip kaldım ama mektepke gitken vakitte onu düşünmedim. Matematik pek yaxşı köreydim. Fizik. Atayım o her nerede matematik yaxşı, fizik yaxşı. Ularının da tarihi bulur dip aytı. Ondan üniversitetini bitirdim. Hazır men tarihçi olmak için karar vermegen idim. Ətimge aytdım. Men tarihini pek anlamayımın deyip aytdım. Lingvistik okusam til öğrenü onu yaratamın. Doktoratını lingvistikte yasasam deyip. O aytı sen til öğren. Tarih ardından gelir deyip. Men Kıtayga gittim şu vakitte. Hiç düşünmedim kanday gelir deyip. Kildi. O hiç şunday kanday bulur, nişim şular hiç aytmadı. Onun için o özünden kilişti. Сөбедей туган Америкала докторантураны тамамлагандан һуң, тәүдә Төркиянең Отто университетының икътисад факультетында укыта. Фән докторы профессор Сөбедей агай 1987 елдан Билкент университетында эшләй. Катыны Отто университеты укытучысы Инже менән 2 бала тәрбияләп үстергәннәр. Кызлары Аслы менеджер һөнәрен хайлаган, Америкала яшәй. Улдары Эмре студент. Сөбедей туган үзе 3 китап авторы. Быел тагыла бер гыйльми хезмәте айрым йыйынтык булып дөнья күрәсәк. Ватандаşыбызды күреп белгән кешеләр Сөбедей агай атаһына һыу тамсыһы кебек охшаган диләр. Anadolu'da böyle değişik yerlerde özel şahısların kütüphaneleri var. Oralarda da yazma eserler oluyor. Babam onları Atayım кул язмалар туплау өчен еш кына Анатолия буйлап сәяхәт итә торгайны. Шәхси китапханаларда тикшереп, үзенә кәрәкле әдәбиятты туплай ине. Ошо максатта ул Kütahya вилаятының Тавшанлы касабаһында булгыланы.
oradaki insanlarla konuşuyor. Урамда йөргәндә, урындагы халык менән тиз аралашып китер инде. Уның галим, тарихчы икәнлеген дә касаба халкы тиз аңлап калды. Кешеләр атайымды кунакка сакырып, китаптарын бирә башлады. Çok hürmet gösteriyorlardı babama. Атайым югалып калмады. Hatırlıyorum, işte Kitaplarda evlerindeki aldılar. kitapları getiriyorlardı. Уның кем тарафынан Babam da Kasan onlara Yağlıoğlu bakarak turağında kitaplar höylep hakkında birdi. bir şeyler söylüyordu. Bu Her da eserge öz beni fikrini çok bildirdi. etkileyen olaylardan birisiydi. Yani Уны Anatoliya халкы ярата инде. Anadolu'da Тарихты яхшы белүе, ve aynı zamanda da ябай халыктың уга улы хөрмәт менән каравы anında миңә лә нык тәэсир ne итте. olduğunu anlıyordu yani ne konuda olduğunu. 1944 елда Истанбулда һәм Анкарала студентларның коммунистларга каршы юнәлтелгән демонстрациялар була. Ошо вакыйгаларда хылтау итеп һәм туранизм идеяларын яклайдар дип, зыялылардан турган бер төркем кешеләр кулга алына. Зәки бей төрмәлә сакта гаиләһе зур мохтаҗлыктар кисерә. Зәки Вәлиди төрмәгә кәрәкле материалдар, тун, бирсәткә килтергәс, төрки тарихына инеш китабын язуын дәвам итә. Тулыһынса акланып төрмәнән сыккас, эшкә кабул ителмәенсә, байтак авырлыктар күрергә туры килә. 1947 елда ниһаят элекке эшенә Истанбул университетында профессорлык вазифаһына кире кайтарыла. Нәкъ ошо вакыттан алып, гомеренең һуңына 1970 елга тиклем ул фанатиктарса фән дөньяһына сумасак. Сөләймания Истанбулдагы иң борынгы күллияләрнең береһе. Зәки Вәлиди туган нәкъ ошо күллиялә урынлашкан китапханала шөгыльләнергә яраткан. Сөләймания китапханаһы гыйльми эшмәкәрләрнең иң еш йөрөгән урыннарының береһе. Бында шөгыльләнүчеләрнең яртыһынан күбрәге сит илдән. Китапханала Османлылардан калган 114 китапхана материалдары кушып йыелган. Бында 2000 кул язма, 117 китап хаклана ди. Уның мөдире Нәвзәт Кая. Бакһаң, ул Зәки бейнең укучысы ла икән. Был залда телевизион төркемнәрнең бөтенләй булганы юк. Ләкин бөек укытучымдың туган ереннән килгән кунаклар өчен ташлама яһайым дине ул безне уку залына одатып. Ошо залда, ошо өстәлләр артында ардаклы милләттәшебез үзен дөньяла тиңе булмаган галим итеп танытасак. Уның исеме аша башка дәүләттәр Башкортстан илен танып беләсәк. Тормыш елләре уны кайда гына ташламаһын, ниндәй генә авырлыктар менән һынамаһын, ул бер вакытта ла үзенең башкортлыгын, яшәү комары биргән туган ерен онытмай. Илемнән аерылышуга ярты буаттан ашы вакыт үтһә лә, уның башкорт халык ерен башкаруы ла шуга ишара. Зәки Вәлиди ер шарының төрле даирәләрендә сыгыш яһаганда, һәр һүзен Башкортстан тураһында мәгълүмат бирүдән башлар булган. Ул үзенең китаптарында башкортларның тарихын, дөйем төрки тарихы һәм мәдәнияте контекстында карай. Һуңынан был хезмәт Башкортларның тарихы исемле китапта дөнья күрәсәк. Үзенең мәшһүр китаптары менән бергә Вәлидидің исеме туган ерендә, һуңлап булһа ла, данга күмелде. 1990 елда республикалы Зәки Вәлиди исемендәге Ямагат премияһы булдырылды. Башкортстандың милли китапханаһына уның исеме бирелде. 1992 елдан башлап республикалы Вәлиди укулары үткәрелә. Туган авылы көнендә музей асылды. Бейек күтәрелүенә карамастан, ул үҙен тудырган ердән айырылманы. Иленә сит кешегә әйләнмәне. Киреһенсә, бер нәмәгә карамай ғорур рәвештә туган ере, авылы, яйләүе, тауҙары һәм көтүлектәренең улы булып калды. Профессор Герберт Янский.
Вәлидидің кызы Иҫәнбикә ханым атайым тыуган еренә кайтыуга өмөтен үҙмәй йәшәне. 1957 елда тыуган иле менән айырылышыудан 37 ел үткәс кенә был хыялыннан ваз кисте һәм шул вакыттан һуң кулына ҡурайын алмаҫ булды дип хәтерләй. Зәки Вәлидиҙең был сәғәттәрҙә ниҙәр кисереүен тәҡдиренә ошондай яҙмыш төшкән генә кеше аңлай алалыр. Әгәр дә арҙаҡлы батырыбыҙ менән бөйөк ғалимыбыҙ осраша, улар бер-береһен һүҙһеҙ аңлар ине. Рагервикка һөргөнгә ебәрелгән Салауат Юлаев, уның атаһы Юлай Аҙналин, Мишәр муллаһы Ҡәнзәфәр Усаев тыуған ерҙәрен башҡа күрмәйәсәктәрен аңлағас, төрмә эсендә мәсет төҙөп, намаҙ уҡып, күңелдәрен йыуатыр булған. Төркияләге иң бейек тауҙарҙың береһе Болу тауҙары тип йөрөтөлә. Зәки ағай ҡышын ошо тауҙарҙа саңғыла шыуырға, йәйен иһә тау буйҙарын гиҙергә яратҡан. Тормошоноң иң ауыр мәлдәрендә лә күңелен йыуатырға ул ошо тауҙарға килә торған булған. Болу, Хөсәйен тауҙары уға ғәзиз Уралын хәтерләткән. Нәзмиә ханым тормош иптәшенән: «Бейем, әгәр ҙә һин тыуған илеңә әйләнеп ҡайтһаң, һине дәүләт башлығы итеп ҡуйырҙар инеме?» тип һорай. Быға хәҙер инде бөтә донъяла билдәле тарихсы, шәрҡиәтсе, төркиәтсе, телсе, әҙәбиәтсе, фольклорсы булараҡ танылып алған Зәки ағай: «Юҡ, Нәзмиәкәйем, әгәр мин тыуған илемә әйләнеп ҡайтһам, үҙ тыуған ауылымда йәшәр һәм балалар уҡытыр инем», тип яуаплай. Немец ғалимы Герберт Янский Зәки Вәлиди ысын-ысындан бөйөк ғалим, шул уҡ ваҡытта бөйөк кеше лә ине, тип хәтерләй. Ватандашыбыҙҙы күреп белгән һәр кеше ошо һүҙҙәрҙе ҡабатлай. Вәлиди туғандың иң яратҡан, тоғро уҡыусыларының береһе Тунжыр Байҡараның әсәһе, ғалимдың тормош иптәше Шынай ханым да Зәки ағайҙы эске бер йылылыҡ менән хәтерләй. Ә Тунжыр әфәнде иһә уҡытыусыһы тураһында айырым китап баҫтырып сығара. Был әҫәр 1989 йылда 15 000 дана менән Бөйөк Төрөктәр серияһында донъя күрә. 1960 yılından beri 10 sene onu tanıdım. 1967 Миңә 1960 йылдан бирле 10 йыл самаһы уның менән яҡындан аралашыу бәхете тейҙе. 1967 йылда уның йортоноң беренсе ҡатында йәшәне. Бер ваҡыт уға ҡунаҡҡа замана байҙарының береһе Яҡуп Апанай килгәйне. Остазым үҙ йортоноң беренсе ҡатында урынлашҡан китапханаһын мосафирына күрһәтте. Шунда ул минең арҡамдан һөйөп: «Яҡуп, мин был егеттән ғалим эшләйәсәкмен», тине. Был мәл хәтеремдә ныҡ уйылып ҡалған. Daha başka da çok var. Bu özellikle hanımı Nazmiye Hanım. Зәки Вәлидиҙең тормош иптәше Нәзмиә ханым миңә әсәйем кеүек яҡын ине. Kardeşim sayılır. Сүбиҙәй бәләкәй, ә Иҫәнбикә ханым беҙгә йәш килә торғайны. Мин уны үҙемдең балаларға был Иҫәнбикә апайығыҙ, атайыңдың һеңлеһе тип таныштыра торғайным. Уҡытыусым менән мөнәсәбәттәр атай менән ул араһындағы кеүек булды. Мин бөтә мәсьәләләр буйынса кәңәшләшергә иң беренсе уға килә инем. O da benim en büyük bahtiyarlıklardan birisidir. Aklıma gelen her şeyi ona sorardım. Zeki Vəlidi elbette buradaki Зәки Вәлидиҙе Төркиә ғалимдары ла хөрмәт итә ине. Әлбиттә, күрә алмағандары ла булды. Ләкин был кешеләр араһында була торған хәл. Ул Төркиәлә генә түгел,
Bütün dünyala bildiği ulu galim bularak bunday işlerge ehemmiyet bir barmanı. Büyük bir araştırıcıdır. Bu araştırıcı Belki bu onu büyük itken üdünselik sifatlardan biriyle bulgandır. Hürmetini çekmiştir ve sevgisini kazanmıştır. Zeki Walidi gümrünün adagına tiklim dersler alıp bara. 1954 yılda Angliyanın Manchester Üniversitetinin ardaqlı professor etip haylana. Türki tarixina iniş. Bugünkü Türkistan hem onun ütkeni. Tarixta ısu, xatireler, uğuz dastanı. Bu eserlerdeki her bir fikir, her bir hüz altınğa beraber. Bizge ulardı ürenehe. Büyük galimimiz 1970 yılda vafat bula. 2 yaşında ağır operatsiya kesirgenden hoң, uğa köp milir vaqt harakat etmeskə qoşalar. Zeki ağay qatınının kesәтүенә qaramay yatқан орыннан тора. Нәзмия ханыма, "Нигә һуң һез уға торырга ирек куйдыгыз?" дигәс ул. Заманында Сталинды, ата төректе тыңламаган кеше мине тыңлай буламы һуң? дип җаваплаган диләр. Зәки Валиди менән Истанбулдың Баязит мәчетендә хушлашалар. Ул борынгы Караса Әхмәт зиратында ерләнгән. Кабренең мәрмәр ташына көйләнле башкорты профессоры Зәки Валиди туган дип язылган. 1969 елда Башкортстанга язган һуңгы хатында Зәки Валиди сак менән сук хикәяһен җибәрүләрен үтенә. Сак менән сук бер-берен нисек һавынган булһа, Зәки Валиди дә гомере буе Башкортстаным дип янатып яшәй. Тик ул яшәгән дәврләрдә туган иленә юлдар ябык була. Зәки Валидидің исеме үзе вафат булгандан һуң 20 ел үткәс, 1990 елдар башында данга күмелеп Башкортстанына кайта. Тормыш иптәше вафат булгас, Нәзмия ханым, атайың был әйберде һәр вакыт үзе янында йөрөтә торгайны. Ул уңыш килтерә дип янсыкты Исәнбикәгә бүләк итә. Билдәле галимә был изге комарткынан айрылганым юк ди.